الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьали башланып турады Рамазан ай. Бираз 10 гюнлер де гетип бара. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Тутагъан оразаларыбызны, таравигьлерибизни, гьар бир яхшы амалларыбызны Аллагьу Таала зая этмесин. Къардашлар, бу уллу савгъат нечакъы сёйлесе де кёплюк этеген зат тюгюл. Ислам динни Аллагьу Таала бизге намаз йимик борч этип салгъан бир ай бу ораза ай, къардашлар. Бу Рамазан ай йылда бир керен борч. Бу намаз гюнде беш керен. Закат, малынг етишсе дазувуна, иман шагьадат салып, бусурман болгъандан сонг. Гьаж да савлукъ якъдан, мал якъдан къоркъув да ёкъ буса, гюч етеген гишиге. Гьарисини оьзю Аллагьу Таала бир ерде ерлешдирген, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисинде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бу имам Бухари, Муслим, Абу Давуд, Тирмизи, оьзге имамлардан, Насаилерден, барындан да гелген бу гьадис. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтды деп, Абу Гьурайрат айта муну. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар болду дей, يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم بعزيمة. Шу Рамазан ай гелген заманда бир айтып къоймай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьаблагъа, умматгъа: «Гьей уланлар, гете тура, гьей уланлар, къолдан чыгъармагъыз. Гьайыз гьали, къаст этигиз гьали, бираз юхуну аз этигиз», — деп айтып, шу Рамазан айгъа инсанланы муштарлы эте эди дей. Оразаны оьре оьтгерип къоймагъыз. Гечелер ибадат этигиз, Къуран охугъуз. Не амал этип боласан, Аллагь рази болагъан. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю, يرغب في قيام رمضان, айрокъда гечелени Аллагьу Таала рази болагъан амал булан, Къуранны кёп охумакъ булан, оьзге зат булан, таравигь намазлар къылмакъ булан, дагъы дуа этмек булан, нечик буса да Аллагьдан хантав болмай оьтгермекликни уьстюнде туругъуз деп, шугъар муштарлы этеди, халкъны чакъырады, шугъар къаст этеди деп айта. أن يأمرهم غير أن يأمرهم من غير أن يأمرهم بعزيمة. Айта, айта, айта туруп, борчгъа чыгъармай эди дей. Борч тюгюл, борч даражагъа чыгъармай эди дей. Шу этсегиз яхшы болажакъ деп айтып, шо фарзгъа шо айландырмай, фарзгъа етишмеген кюйде, борч болуп къалмасын умматгъа, шо борч йимик этип тутугъуз деп айтагъан къайдада шолай муштарлы этеди, къаст этеди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дей. ثم قال, сонг артда айтма да айтады, ثم يقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Шу кюйде гьар бир ерин, оразаны, таравигьи болсун, гьар бир заты болсун, арив герти кюйде, юреги токъташгъан кюйде, шу Рамазан айны ичиндеги сагьатлар, гюнлер кёп гёрюнмейген кюйде, валлагь, 10 гюню гетди, бир жумасы гетди, бите тура гьали, экиликге чыгъажакъбыз деп айтып сююнмейген кюйде, шу сав йыл оьмюрюбюз бизин Рамазан ай булан гетедими, кюнню гетеми буса деп айтагъан кюйде герти муъминге гелеген гьал, шу кюйде ким бусурман адамгъа геле буса, Рамазан айдан къувана буса, гетегенинден къайгъыра буса дей, шо адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шону гюнагьларындан гечирип тюгюл буса, ал якъда шо адам шо гьалгъа, шо кюйге гелип болмас дей. Аллагьу Таала шу Рамазан айны умматгъа бир савгъат этип, Аллагьу Таала оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматына рагьму этме сюйгенде бергендир шу айны. Негер? واحتسابا деп айта. غفر له ما تقدم من ذنبه. Ал якъда этген гюнагьларындан, уллу гюнагьлар, адам оьлтюрген, шулай уллу гюнагьлар болмагъандан сонг, Аллагьу Таала шуну рагьму этеген айдыр. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун генгиш къайдада яягъан айдыр деп, бусурманлагъа бир айтып, эки айтып къоймайды. Гьар Рамазан айда, гьар заманда, гьар вакътиде оьзюню къырыйындагъы адамлагъа шулай айтып турады Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, бир дагъы гьадисинде эсгере. «من صام رمضان وعرف حدوده», – дей. Ким шу Рамазан айда ораза да тутуп, дей, ва дагъы да шуну дазуларын да билсе, дей. Дазуларын да билсе, дей. «وتحفظ مما ينبغي له أن يتحفظ كفر ما قبله». Оьзю де сакъланса, оьзюгер сакъланмагъа тийишли болагъан затлардан, дей. Ораза да тутуп, дазувун да билип, тийишли болагъан затларындан да сакъланса, шу оьзюнден алъякъда этген хата ишлеринден Аллагьу Таала гечмеге умутдур, капарат болур шогъар деп айтды, дей. Неге? Сакълангъаны саялы. Къардашлар, бу Рамазан ай сабурлукъну айы. Бу Рамазан ай юмшакълыкъны айы. Бу Рамазан ай рагьмулукъну айы, къардашлар. Бары да хасиятлар, оьзю Къуран да шу Рамазан айда тюшген, къардашлар. Негер бу Рамазан, Рамазан, Рамазан деп айтабыз? Аллагьу Таала оьзюню эркинин генгиш къайдада гьар сагьатында нече минг адамны Аллагьу Таала азат этеген, оьзюню Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматындагъы адамлагъа Аллагь рагьму этеген ай. Аллагьу Таала оьзю рагьму этгенден сонг, оьзюню къуллары да рагьмулу болгъанны сюе, къардашлар. Шу Рамазан ай бир ай адам бир затгъа къаркъарасын уьйретсе, бир затгъа, шу Рамазан айдан сонг умут шу адам шо къайдада, рагьмулу къайдада, енгил къайдада, сабур къайдада, бусурман адамгъа къыйышагъан юмшакъ гьал инсанда болмакълыкъ. Шо адам шо къайдагъа уьйренсе, гьатта сени душманынг ёлугъуп къалса да, шо сагъа яман сёйлесе де, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айта? «أنا صائم, мен оразаман, къой гьали, къардаш, яраймыса», – деп айт, шону алдындан тайып къал, дей. Шо не айта турса да агьамият берме. Иблисни, шайтанны къандырма, шону сёйлетемсе, сени де сёйлетмесин, дей. Сагъа гирип болмаймыса, огъар гире, ондан табала, къатынгъа гире, яшгъа гире, эрге гире. Гьатта ожакъгъа питна салма къарай, къардашлар. Шайтанлар бугъавлангъан, шайтанлар олай этмей, булай этмей деп айта. Я къара, ана шайтанлар бугъавланмагъан бой, ичеген де бар, ашайгъан да бар, къыдырагъан да бар дей, магъа сорай. Сен бугъавландырсанг, бугъавлана о. Сен сюйген кюйде де юрюп, шайтангъа не дейсен? Шайтанны къулусан сен. Не деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Мен сизге бир аз алдын айтып турам. «من صام رمضان», Рамазан айда да ораза тутса, дей, «وعرف حدوده», оьзюню дазуларын да билсе, дей. «وتحفظ مما ينبغي له أن يتحفظ», оьзю де сакъланса гьар бир карагьат, гьарам затлардан, сен шайтанны ёлун къысгъан адам боласан. Сени тамурларынгны ичинден айлана шайтан, къан булан бирче. Аллагьу Тааланы эсгерген чакъы, Аллагьдан гъапул болмагъан чакъы заман, о сени тамурларынг огъар тыгъыс бола, айланып болмай, юрегинг ачыла, къасаватлыгъы тая. Шо кюйде къаркъараларыгъызны уьйретигиз дей, юмшакъ болугъуз дей, рагьмулу болугъуз дей бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар. Уьйрет сен шу Рамазан айда дей. Неге Рамазан айда айрыча артдагъы 10 гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этикафда олтургъан, бизге ёл гёрсетип гетген, дарс берип гетген бизге. Гечелерине Къуран охуй туруп гетген. Таравигь намазлар къылгъан. Шулай гечелени нечик буса да оьтгерсенг, ибадат булан, Аллагь рази болагъан айдыр дей, къардашлар. Сабурлукъну айы, неге айта сабурлукъду? Гьар тюрлю четимликлер бола. Къарсалама тийишли затлар болуп къала инсангъа. Ачувланма тийишли затлар болуп къала инсангъа. Хоншулукъ якъдан болсун, иш якъдан болсун, не билейим мен, къурдашынг, къардашынг бола, гьар бир коллективде ишлейсен. Шо Рамазан айында ораза тутгъанман деп айтып, сен сакъланмагъа къаст эт, иблисни сен шат этме деп айта бу айда. Ибадатгъа да сабурлукъ тарыкъ, не затгъа да сабурлукъ тарыкъ. Янгыз бир затгъа тюгюл, бир балагь гелгенде, бир зат гелгенде тюгюл. Бар затгъа сабурлу болуп бажармагъа тарыкъ бола, къардашлар. Бар затгъа сабурлу болуп болма тарыкъ бола. Масала, бир адам бар, ожакъгъа гирип геле, яш, яшлар йылай, акъыра, яш яшлыгъын эте. Бир тюк де ёкъ ерде индемей ожакъда пелекет болуп къала. Я Рамазан ай, ораза ай. Неге тарыкъды бу къалмагъал, мисал учун айтаман. Бола туруп къырдан барагъанда эркек гиши арив бола, иржайгъан кюйде ожакъгъа гирмеге. Шо уьйдегилер сени бетинге къарап бола. Бола, атабыз къавшалгъан бугъай, атабыз къайнашгъан бугъай, орайып геле десенг, сени яшлар да сюймей. Агьлюнг шо къайдагъы затдыр. Боламысан емишлер алып бар, ахшам уьйге барагъан заманда. Гёзюнг къыр къарамасын. Бола туруп чакъыргъан гиши ёкъ буса, уьйде ораза ачма къара. Ораза ачагъан заманда яшларынг, къатынынг, барыгъыз да жыйылып, бирче олтуруп ашама къарагъыз. Негер бары да халкъ олтуруп тепсиде, кёп къол узалынагъан тепси баракатлы болур деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Аз-маз затгъа да гёзюм къойма тарыкъ бола, уланлар. Шу айда биз уьйренсек, шу къаркъарабызны шу къайдагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан къайдада, шу умут дагъы да шолай юмшакъ кюйде, яхшы кюйде болуп гетмеге. Неге сюе Пайхаммар алайгьиссалату, неге айта буланы? Рагьмулу болсун халкъ бир-биревге, дав болмасын, питне болмасын дей. Иблис, шайтанны иши не затдыр? أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Шайтанны иши сизин арагъызгъа питне салып, дав салып, эришдирип, бир-биревге оьчюкдюрюп, орайдырып, шо къалмагъалны салма сюе сизин арагъызгъа дей. Адам бир увакъ-тюек затгъа илинегенлер бола. О зат негер булайдыр, бу зат негер булайдыр. Ва шуну неге салгъансан шу ерге? Нече тюрлю зат да бола о якъда. Шулай къайдагъы увакъ-тюек затны гётере турма, айландыра турма арив болмай. Айрокъда эргишилеге. Мен буланы неге айтаман? Гьар инсан оьзю ожагъын, оьзюню гьалын оьзю яхшы биле. Сёз бола, не бола, къалмагъал бола. Негер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитлерде, негер уьйлеринде Къуран охуп, ибадатгъа къарышса бир адам, бу къалмагъаллагъа муну заманы болмай. Сен нечакъы ибадат къылсанг да, сен нечакъы не эте турса да эр адам, сиз бир затны билигиз, муну гьали бар зат эркеклеге деген бар, бир къатынгишилерден хабар гелди магъа. Я, бар зат савап да, къазават да, бар зат да эркеклеге деп айтып. Бир ерден къатынлагъа да айтайыкъ. Шу биз гьали эркеклер барыбыз да шунда. Масала, ораза тутабыз, не этебиз, Къуран охуйбуз, гече турасан, барасан, гелесен. Шо ожакъны башында, шо яшланы булан, шо къатынгиши, шо эри геле деп айтып, шогъар аш да онгарып, шогъар иржайып бетинде шо къуллукъ этип, ашын, бары да мурадын битдирип, шо этеген къатынгишиники артыкъдыр шо эркекден де бар. Неге шо мени агьлюм де геле, яшларым да геле деп, шо ораза чагъынга сююнюп, шогъар аш-сув этип онгарагъан къатынныки артыкъ болуп токътайды бар, къардашлар. Гьа, биз орайгъан кюйде барып, гьа, ашынг бишмеген, не болгъан, не затдыр, ашап битгенде давлап, келлепача болуп. Шу Рамазан айда къыйышагъан затлармы шулар? Оьзлерибиз этип бир къалмагъалны да артда, я, булай болуп къалды, олай болуп къалды. Оправданиялар излейбиз артдагъыча. Бу ораза тутмакълыкъ янгыз ашамай, ичмей къойгъан булан пайда ёкъ. Бизин авзубуз да ораза болма тарыкъ, гёзлерибиз де ораза болма тарыкъ, къолларыбыз да ораза болма тарыкъ, аякъларыбыз да ораза болма тарыкъ. Нечик гъибат, бугьтан, гиши сюймейген затны, гиши эшитме ярамайгъан затны, авле терс затны сёйлемей, авзубуз да бизин ораза болма тарыкъ, къардашым. Тийишсиз ерге гёзюнг къаратмай, гьарамгъа, затгъа гёзлеринг сакъла. Рамазан айда гёзлеринг оразасын сакъла. Къолунгну, бутунгну юрютме гьарамгъа багъып. Алты да саныбыз ораза болма тарыкъ, къардашлар. Ашамай, ичмей къойгъан булан болмай янгыз ораза. Савлай къаркъарабыз, санларыбыз, бары затыбыз ораза болма тарыкъ бизин. Шу бир ай, бир адам 30 гюнню узагъында, 29 гюнню узагъында, къой гьали шу Рамазан айда, иншааллагь, шу гъибатны къоярман, шу бугьтанны къоярман, шу гьарам затгъа гёзюмню къаратмасман, Аллагь рази болмайгъан затгъа къолум-бутумну юрютмесмен деп айтып, болгъан заманда жамаат намазгъа барып, болмагъанда уьюнде этсенг де, бир бола чы бир межитге гелип, итикафгъа олтуруп, сен бир ай сен шугъар бир къара, шондан сонг сени юрегинг тартажакъ, иншааллагь, сен Аллагь учун болса шу ишлер. Биз не этебиз? Гьали бугюн буса бар яхшы къарышыкъ, къайралгъан уланлар да бар, альгьамдулиллагь, охуйгъанлар да бар, яхшылар да бар. Шолар кёп болса дагъы да яхшы бола. Не зарар бола? Межитлерибиз толса бизин. Аллагьу Таала рагьмат этежек чы, Аллагьу Таала бизге, къардашлар. Аллагь янгыз терекден бав болмай деп айтыв бар. Янгыз адам нечик бола? Кёп жамаат булан затгъа Аллагьу Таала дуагъа жавап бермеге умут бола, къардашлар. Шу Рамазан айда биз, иншааллагь, шогъар къаркъарабызны уьйретсек, умут дагъы да аривге гетмеге. Биз не этебиз? Муна интересге къарагъыз. Оьзге йыллардан айрыча, бираз башгъача болма къарайыкъ къаст этип. Шу таравигьлер бите, бир жумагъа да бармай, шу эки-уьч адамгъа тюшюп къалабыз, къардашлар. Муна гёрюп тураман чы мен, гьар намазгъа, гьар межитге барып къарайман. Гьар эртен намазда гелебиз барыбыз да. Яссы намаздан сонг арив толуп бола, шунда эки саппы бола. Къарап къуванасан. Неужели шу борч намазгъа гелме ярамай шу кюйде бизге, таравигьлеге? Амма шариатда сиз айтсагъыз, магъа сорасагъыз, шу борч намазда, таравигь намазда деп айтып, бир ай бир гече де къоймай, бары да таравигь намазынгны савабын бир якъгъа салсанг, яда эртен намаз болсун, яссы намаз болсун, борч намазны бир якъгъа салсанг, шунчакъы суннат намаз шу борч намазгъа савабына етишмей. Англаймысыз? Бир гёзамаллыкъгъа йимик болуп къала деп айтма да къоркъаман. Къади булай деп айтды, булай деп айтды, къойду деп айтмасын деп айтып. Айтмай да болмайсан, Рамазан ай битгендокъ, шунчакъы жамаат къыркъылып къалагъангъа да къызгъанаман. Аврув тюгюл, сокъур тюгюл, токъсакъ тюгюл, бир зат тюгюл. Не причина бар, не себеп бар дагъы? Тюнегюн узагъына бир ай гелип тургъансан, бугюнден сонг гелмейсен. Гелигиз, мен де, барыбыз да, иншааллагь, шуну узатма къарайыкъ. Узругъа сёз ёкъ. Узрусуз къалагъан гишиге айыбым бар мени. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.